urin bocor, batuk bersin dikit ngocor. Hati-hati, katup kemih mulai kendor. Karena tekanan prostat yang makin keras, aliran urin pun gak keluar tuntas. Solusinya, bantu rileks kendurkan otot sekitar prostat secara alami. Qian Liesian dari Hulisong, hadir sebagai rolling gel praktis khas TCM Cina. Diperkaya ramuan herbal yang lebih dalam resap, bantu relaksasi area sekitar prostat dan panggul, buang air kecil lebih lega, tanpa rasa tersisa. Tunggu apa lagi? Coba dan rasakan sendiri. Produk asli hanya tersedia di sini. Yang mau bisa cek ranjang kuningnya sekarang.